An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Disyembre 9, tuig 2025. Martes han ikaduha nga semana han Adviento, kinuha kan San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 12, tubtob 14. Nagpakianahi Jesus san iya mga tinun-an, haiyo paghuna-huna, ano ang bubuhaton hinusa ka tawo kun mawad-an hiya hinusahan iya usa ka gatos nga mga karnero. Babayaan niya ang kaskayaman kag siyam nga nananabsab haligid han pungtod. Ngan malakat hin pamiling han nawara. Nasiring ako haiyo, kun hiagian niya ini, labaw kamalipayon hiya, tungod hini nga usa nga karnero kayhan kasiyaman kag siyam nga waray mawara. Haamo gud nga pagkaagi, diri karuyag han amay niyo halangit nga may mawara hini nga mga gudtiay nga kabataan. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Mga kabugtuan, yan nga adlaw, aada na kita hiton Martes, hiton ikaduha nga semana, hiton Adviento. Padayon ang aton pamalandong han pag-abot han aton Ginoo Hesukristo. Ngan kun ano iton angay nga pangandaman iton aton bubuhaton. Bidan Ebanghelyo, aton nahibatian ang istorya ni Jesus, mahiunong han maupay nga magmarangno. Nga kundiin, pinakian na hiya, kun ano iton bubuhaton hinusa ka tawo, kun mawad-an hiya hinusa, han iya usa ka gatos nga mga karnero. Ginbaton ni Jesus an iya kalugaringon nga pakian na hinpagsering, babayaan niya an kasiyaman kag siyam, ngan malakat hiya hinpamiling, hadto nga nawara. Ngan kun hiagian ini niya, labaw kamalipayon hiya, tungod hini nga usa nga karnero, kontrahan kasiyaman kag siyam nga waray mawara. Mga kabugtuan, si Jesus namimiling or nagtuturoy han mga nawawara. Ngan kun hibilngan na ininiya, ura-ura iton iya kalipay. Nawawara, nawawala, or lost. Ano ba ini nga nawawara or pagkawara? Ngan kay ano masyado ka-concern ni Jesus hini nga mga nawawara. Dara kay ini nga pagkawara, amo iton dako nga ulang, iton aton pag-andam, iton pag-abot niya, pag-abot ni Jesus. Iton angay naton hunahunaon, iton pagkawara is separation or pagbulag. Hatak na nga mawara kita o nawawara kita, nabulag kita. Ngan hatak na nga nabulag kita, sin can easily enter di dahiton aton kinabuhi. Kung nakakasala kita, iton epekto hiniha aton nabulag kita. Asya ini iton kinaiya hiton sala, nga himulag kita hiton Dios. Siyahan, nagbubuhat nga ni kita hinsala, nabulag kita hiton kadaman, kay naawod kita nga hibaruhira. Natago kita or di kaya napahiro kita era para diri kita hisabtan or diri hira hibaro. Ikaduha, nagbubuhat nga ni kita hinsala, nabulag kita hiton aton ungod nga pangilalan, hiton aton identity. Most of the time, nagbubuhat nga ni kita hinsala, ngan kung nagbabasol na nga ni kita, nakakapakiana kita iton aton kalugaringon kung kay ano nga nabuhat naton adto. Ikatulo, nagbubuhat nga ni kita hinsala, nabulag kita hiton Ginoo o kan Santa Maria, dara kay naawod kita. Iton Ginoo,
Mahigugmaon ngan maluluyon, pero hain kita. Nadalagan kita, natago ngan napahirayo. Mga kabugtuan, haaton pagsalinurog han panahon, han advyento, or han panahon han aton paghulat han pag-abot han aton Ginoo. Sana maandam kita pinaagihin pagbalik ngadto iya. Damo nga mga takna iton aton kinabuhi nga nawawara kita. Ngan siguro nawawara lagihat kita. Kunta makabalik kita han aton ungod nga pagkatawo. O kundi man sana ngin hibilngang kita hiton Ginoo, mamayadaan naton kusog, pagpaturoy haiya, pagpabiling haiya. Tuguti ta iton Ginoo, iton Dios nga hibilngan kita niya. Danay kasi, maaram na kita nga nawawara kita, pero iton pakiana, ano iton aton ginbubuhat. Nagpapabiling ba kita? Or padayon la kita nga nagpapawara-wara. Always remember iton sikreto iton mga kasantusan. They always bring with them Jesus. In everything that they do, they always do it with Jesus. Amen.